Obokima tokorugerwa kando, tintari koria obokima oboria bakobekwa aria. Yaya. Akariba aa. Bono riria ekero achia iburu omanyete nabo are goita, abande mbare bare goita. Mono mono banya gokuna abakungu, Ogoita ninki? ogoita na okobleed. Okay. Goika agobleed, nagotebia ng'a emetago nebwate ekero na ogoiteka kwa amanyinga, Aha. lakini okwo na okobleed gotari okuya. A- agoeta. Aria arait aria arwete ororo aro aria obokebi, aria nabo atakeire aro naende nabo akore Aro. nabo akorenda esigara buya. Akorenda esi goika arende esi omwana goika arende esigara ntwarogeti moiso onde, abana ntwarokia igaa moiso onde ekegusii boronge, Yeah. igaa kwerende ebino twarogeti abana 200 Eh. eh, barokerete aria ekanisa ya SDA kwerende, Eh, bono goika arende eh, esigara. Bono tiga omwakanda akobora eh, ebi biakore natakeire ng'ombe chinde some gose nibende After ekero arokire agochi konywa no atarachi kwaroka Atarachi kwaroka. natakeire ebinto gete ng'a buna bono gochi konywa omotate no gotakeire chiombe lakini bono gogochi kwaroka notakeire something bono Yaya gese buna- nere ochi gotura abakiare baye, naende arigie omonto oria omosegi oye nere omomanyete ng'a monto gete iga oria naende omong'aini, oyogocha komorendera omorero, korenda omorero, omanyete abanto mbare bandigeretie abwo barimetie omorero, omorero oria tori korima pi. Erio nokworoka ng'a nore omoe yaani igo ore omoremere naende omanyete nocha korenda nonya na etugo. Korenda omorero kabisa, ribu nario ogwesiberia, okoba nonya emeti So, eye igo chiguki isato. omorero oria ta- Omorero oria igo ore sacred. igo orenge ng'a nabo okonyara kokesha overnight. Overnight naende orosie Nabo ribu. okorenda Eh. abanto, nabo okorenda enibo, Nabo okorenda nabo enibo. okorenda abanto baino. Eh. Naende omorero oria, noro naende ogocha gocha ase omotago oyo bw'omoerio kabisa oyo okorokwa Enywomo. o- ah, ah, ogokwa. Aha. Omorero oria noro ore gocha naende otwonga buna oria, okorokwa amagenga. Amagenga na ebitugi ebinene bare koreta omonto gasira. Ah. Ebitugi kabisa ebinene kabisa. Ase amatuko aya mi- mi- e- e- ase ekare ya bwango iga, tari riria kare omonto are gotugutwa immediately. Aha. Basi bauta rende ebitugi, bamoutere abanto bamoa bamwotere amagenga. Abamwabo bagocha bono baria abanto b'amatatia, babere abwo banyore eng'ondi y'ogotinyoria oyoiteire amanyinga, bakendie enyomba, oria omong'ina oko abwo Abwo- twachire abwo nkare. Abwo To- nkare to- bo to- toche gae. tocha ase To- tware toconcentrate iburu iga iga. iburu tore Iburu riburu tore. omotago bwe riburu Bono eh, o- arigi om- omosegi oye. arigie omosegi oye Ari- na engo- arigie na etwa- ba- engoko etuani y'erimi etuani nere eria y'erimi rigatera tumanyete mbotuko. Aha. Abanto tari mogaso bagochi bagochi kogenda kwe Abagotera maambia buna oborio. obo Obotuba abwo. atari ogotamanya rende Eh. abwo naende naboba botuko boria omonto kwarogete riria kwarusete amache ime amache kabisa abande mbache are kogitwa buna are momoma aria kabisa aria nyamanagu mache agitwa kabisa mache kabisa nabo ogotwekera ime okirete ime abwo naende bono abwo aria okorusigwa amache ime abwo pu. Eyio bono ero eyio bono Bando okwana mo- exercise. Eh. Eyio bono ere esindani Ah, yetu. na- na- Esindani na- yetu ase namache. Aha. Ne rimu riria gwakururigwa obotuko obogima ore bosa. Waku kabisa, wakurise. Riria botuko gwatebiwa kabisa kwaigorwa nonya na ebiogo ebio gose na omoremo ore. Moigore ebikombe. Mako- eh, moigore ebikombe korera nkoiyo. Aye aye, notereire aye noakire aye, gwaku kabisa. Lakini tiga torare abwo. Abanto aba mbarenge ching'iti. Yes, Ya torara. you, you are wild. Omonto omosacha. Eh. Naende abasacha abange mono mono tiga bono nkwane. So toratige bochingo tonya kobera omokungu gochia apa omokungu ogochia kora. Risacha buna goika otokobarireti amaiso. Buna bono omobasi omanyete na enyomba ere. Omobasi onde bwensi ase are, goika atokobarireti amaiso buna ebi buna etu buna ebigega. Buna kwende chiri chia ekinchu kwende chiri chia ekegega. Barireti. Ndi omosacha onde bwensi goika otoko amaiso naki okona kweba Buna nomokungu ore. barireti Buna ayio inche ne abarireti esimba. ayio nere omosacha. Omosacha Eh, goika inche ne- omonto ore rough. Yaani omonto ore kabisa, masikoro kabisa naende ogotogoria eriso iga kabisa. Omokungu Eh, laki- oigwa. Eh. Tonya kobereria abakungu abakungu. Eh, nabo batebete na ekianya kamoginya riso riomo oto- iga ekianya kamoginya riso riomo chiabutore nyankuru kiane nengo yegetigarete Bono Nchianchete monto etuani okomoria. eyemo yarenge ekero Etuani- bono etuani- okwarigiria aba iga etuani etuani eye erimi etuani erimi. maambi riria buna ba riria batararuka Eyemo yarenge koba. Eyemo, etuani eyemo. Bono abanto eratoka abagisangi bao nabange. Mbare koba abange, Eh. baye bange esegi. Nabo abanto nonye ba- nabo abanto nonye ikomi na batano iga nonye nonye mbarenge aa, etuani etari ng'a abakori baigote, Aha. yaya ebiokoigoti mbiroo, eye na etuani ya omotago. Bono eye neye omotago. Eye Bari neye boka omotago. bakoria embori Bari ne- bamambia. embori Bari nekaitire bachie- gose eng'ombe nekaitire. Ebinto mbire ororo abanto nkoragera okoragera nkore abwo bono. Koragera nkoba kore abwo, naende rende bono tari gochia korigia nonya ne chingabi agende orosana otanyoreti engabi agocha ase inwe moino aria, akorokwa egesimba. Narete engoko yaye nyarebe korwa moino aria ekoba na egesimba kiaire. Egesimba igo bono mbamanyete. Eeh tari boibi, omonto akogenda kabisa abwate nonya na embori. Mbancheire. Kobwata embori ase anyore yasibire aria baire nyomba eretwe abwo erire omorero oywo. Bayenyenye iga iga. Koriegwa buya kabisa egosaganwa kabisa naende abanto bare kwarokera babere batato bane. Buna inche etwachi twarenge abanto bata Mwaye nkogenda esaiga eyemo. Esaiga eyemo na omobutere taba. Okay. Mogocha mwana gosomiwa, mwana gosomiwa, mwana gosomiwa. Oyo okobasomia nigo. Okomwena gwakwa amakomo. Omanyete amakomo? Mm. Eh? Eh. Makomo. Ah. Eh, tari iga, iga. Eh.